pod sa ako Basin Ayaw ko ulit, sakit ka. Ayaw ko ulit. Ayaw ka ng mga balik ko niya o siya ha. Ako bahala. Ay, batay ka sa gate. Kausapin ko. Friend kami ni Mayor. Friend ni Mayor. Close kami ni Mayor. Okay. O, eto na. Sir, wala kang choice, sir. Okay lang po ba? Sir, andyan po ba yung asawa niyo? Ay, mong partner? Wala. Asa man, sir? Gawas. Sa gawas? Ganun naman yung magipasunod. Gawas balay. Gawas sa balay. Okay. Pakpakan para kay, ano pangalan niya, sir? Jason. Jason! Sir Jason Asilias! Come on! Ay, Sir Jason! Ay. Ano mas bagay sa kanyang spaghetti pababang spaghetti? Okay, once again, Mr. Jason! Come on! Wala magkakagod si Sir Jason. Okay, ang panalo based sa palakpakan. Kung kisay pinakapuson mo pakpak, maoy winners na to. Palakpakan para kay Nathan! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122